So what is your name? My name? Yes, your name. Comme te chiamme? My name na Ovuvuevuevue Enyetuenwevue Ugbemugwem Osas. Pardon? Come again. No, scusa, può ripetere? Ovuvuevuevue Enyetuenwevue Ugbemugwem Osas. Um, I mean, what is your name, your name, your name, afa gị? 'O nomme, cumpà, 'o nomme, no 'o codice fiscale. Na my name I call for you now. Call it again. Eh, vabbè, ripeti, eh. Ovuvuevuevue Enyetuenwevue Ugbemugwem Osas. Cumpà, io 'o sasso t' 'o chiavo aret' 'a capa. Spell am. I no fit spell am o. Ah ah, no be your name? I no fit spell am. Ma si nun ce faje 'o spelling, nuje comm' 'o scrivimmo stu nomme d' 'o tuojo? Oya, come on again, make I help you spell am. Jamme, ja, chianu chianu, te dà na mano isso a fa 'o spelling, ja. Ovuvuevuevue Enyetuenwevue Ugbemugwem Osas. Jesus! Gesù Gesù. How I wan take spell am for you? Evuvu evu. A voi ave ragione però, ma comme te fa a fa stu spelling, ja, che tiene stu nomme vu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 , ja, ma te putivi chiammà Giuanne.